Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus. Begulai baru kitai dalam program Begulai Belajar. Ya kelai kitai terus belajarka pelajar Sekula Sabat kitai. Enggau aku di studio sekali tu Elder Simon. Selamat datai ke studio Elder. Terima kasih Pastor. Nyadi sebedau tua belajar, aram tua besampi dulu nah ku ngiring tua. Allah Taala Apai dalam surga, kami ngangau nuan awakka Tuhan besereta enggau kami dalam pelajar kami. Berekat semua ti enggau kami begulai, awakka kami ulih mereti jaku nuan. Lalu diguna Tuhan dalam pengawa nuan. Dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Nyadi pelajar kitai sekali tu iya nya meda orang ari perening Jesus. Tu siti pelajar ke manah laban um Jesus meri teladan ngagai kitai bekeni iya meda tiap iku orang nya sebagai orang iya ke ulih diselamat iya. Mayuh kitai lebuh kitai merening orang kadang kitai meda eh nadai guna kitai kiruh ke orang ti baka nya. Nadai sida nya jalai nadai jalai orang nya ulih diselamat iya. Aaa nyadi kitai nya nya utai ti ka dipeda kitai, kitai meda Jesus enti lebuh iya meda sida Peter ukai semina Peter tu orang ke aaa jampat bejaku ukai sida sida John tu orang ke jampat ringat enggau bala indu sida Mary Magdalena orang indu Samaria enggau mayuh orang ke bukai ke dipeda enti orang bukai meda mungkin sida tu. Nadai nadai entu diperening orang lah. Oh. Ya, tang kitai meda Jesus tiap iku orang nya sigi orang iya ke beguna lalu ulih dibai iya ngagai perintah serega. Nya alai aku macha ayat dikingat kitai dalam Matthew bagi 4 ayat 19 kenu kia ayat dikingat kitai ku Jesus bejaku ngagai seduai iya, Titih aku, aku deka ngajar seduai jalai ngulihka mensia. Nya alai Jesus ngajar kitai bekeni kitai ngulihka mensia, lalu tiap iku orang ba mata iya endang siku tiap iku orang ti deka dibai iya ngagai perintah iya. Awakka nuan ngagai pelajar kitai hari minggu elder meri kitai penerang ba pelajar nya. Ok hari minggu nya tajuk iya tegu ti kedua kali kenu ke ba hari minggu nya pastor. Nyadi Tu uhh ka dalam mimit tu dalam pelajar tu ya. Laban kereja ajih Tuhan Jesus bisi dua kali da gaga iya ngerai ka orang ke buta. Aku selalu berati ke tu mega nama kebuah iya dua kali. Laban lebuh iya mai orang buta nya keluar lalu ngambi ludah iya lalu dipegai mata orang nya dia iya lalu nanya kati deh udah meda utai. Nyadi orang buta nya madah, Aku meda orang ke nukih baka kayu bejalai. Reti nya tadi enti dalam tu daripada kitai dalam pelajar tu tadi utai ke diperening nya tadi bedau betul. Laban utai nya daripada iya agi tubah baka kayu. Tang kayu nya bejalai mensia nya baka kayu daripada iya. Lalu dipegai Tuhan Jesus baru. Haa nya baru iya menchelak bemamai, baru iya ulih meda orang. Lalu iya ulih meda. Nyadi dalam perening kitai munyi kenu ke pelajar tajuk kitai tadi nya, kitai merening orang baka perening Jesus. Aku meda cherita tu amai pelik ga ari kereja ajih ke bukai. Ti nitih Jesus enda pun negu iya. Temu enda bisi orang minta iya nuan nuan ni ibuh datai agi rumah aku bejaku aja. Ulih meh iya. Gerai. Tang tajuk kitai tadi perening orang nya kitai merening orang baka merening perening Jesus. Nyadi enti mensia mega enti merening Jesus enti aba Matthew 13 ayat 55 dia orang madah ukai enda iya tu anak Tukang kayu. Ha peda kitai. Kitai tu merening Jesus sebagai anak tukang kayu. Tukang kayu. Reti nya tadi nadai apa-apa perening nya tadi. Nadai apa-apa lah Jesus nya. Nyadi ditu kitai meda Jesus ngambi kayu tu mega enti kitai merening iya ari Jesus ke pelajar chunto kitai mensia. Siti iya tadi kenu ke kapak udah sedia. Kenu ke ba Matthew 3 ayat 10. Nama kayu nya ngagai buah? Tebang. Tebang, udah tebang tunu agi api peda kitai. Nyadi ari nya kitai meda perening ari perening Tuhan Jesus tu engka nya alai orang buta tu tadi merening utai mensia nya baka kayu. Lalu baka nya mega enti ba Matthew 7 ayat 17 nama kayu nya enggai galak tauka enggai bebuah manah tebang. Buai agi api. Lalu baka nya mega Jesus kala nyumpah kayu ara laban iya enggai bebuah. Ari nya aku meda perening ajar tu pastor dalam amai. Laban kitai tu mungkin iya nyuruh orang nya meda baka kayu bejalai mungkin Jesus tu selalu ngambarka kitai tu baka kayu. Nama enda bebuah nadai perlu bagi Jesus. Laban kitai dalam pelajar tu tadi. Lebuh kayu nya bebuah, mayuh orang nutu iya. Reti nya enti kitai bebuah, Kitai deka mayuh kaban. Dalam pelajar tu tadi nih ngaga kaban lalu orang rindu ke kayu ke bebuah. Nadai orang ka ke kayu malar aja da baja. Adai mansut asil standby lah kapak enggau debang iya. Nyadi awak ke deka tu dulu pasal lagi tu ngerembai ke baru pelajar tu. Au terima kasih Elder ngagai penerang ke diberi ba pelajar hari minggu nyadi ba hari Isnin dia nya pelajar pasal nyambut tauka nerima orang. Nyadi dalam chunto tu kitai meda bekeni uhh siku indu iya ke diperening orang enti munyi ku madah tadi sigi nadai nentu beperatika orang laban iya siku indu iya ke dipeda orang uhh enda menyana siku indu ke enti orang merening iya pun nyeling orang. Ukai semina nyeling udah nya orang betelai orang bejaku pasal iya. Nya alai siku indu ke enggai enggau orang begulai. Tang Jesus nunjuk sehari nya lebuh iya datai ba telaga nya, Jesus ngemaruhka diri. Kitai meda iya ngemaruhka diri, Iya Tuhan. Tang kenu ke iya, Beri aku ai kenu ke iya. Sapa Jesus sedangkan iya nya mata ai iya kena nemu langkang. Nya alai dia kitai meda Jesus ngemaruhka diri datai ke iya minta ai enggai indu. Indu nya jampat mega nyaut kenu ke iya. Kati nuan tau bejaku minta ai ari aku? Udah ga kitai tu orang enda sebansa, nuan Yahudi, aku tu orang Samaria. Udah ga nuan nya lelaki. Oh, status iya jauh iya. Nan iya. Tang Jesus kenu kiya, enti nuan nemu sapa aku, nuan deka minta ari aku kenu kiya. Ai, lalu ai ke diberi aku nya ai kena ngasuh nuan aus agi. Nyadi sehari nya kitai meda Jesus ya. Ari siku indu iya ke enda disambut orang mayuh, iya ke enda diterima orang mayuh, Jesus nerima iya. Lalu kitai meda indu nya nyadi saksi ke luar biasa udah nya. Iya ke alai iya pulai ngagai orang mayuh madahka orang pasal Jesus. Nya alai dia kitai meda Jesus lebuh iya meda semua orang nadai siku orang ke dipeda iya, iya ke enda ulih diselamat. Ya, nya alai awakka kitai belajar ari cherita nya. Ngagai nuan ditu elder ba pelajar kitai iya ke hari ke Selasa nya. Hari Selasa betajukka Berepun hari alai nuan kenu ka. Kitai meda dalam cerita tu aku ngambi uhh Andrew terus lah. Andrew tu kitai meda lebuh iya ninga pasal Tuhan Jesus, iya lalu begaut madahka menyadi iya Simon, Aku udah nemu Messiah. Lalu nadai nganti-nganti agi baka tuai pastor. Aku nemu orang nyual ba rian. Haram. Rian murah. Terus sepatut iya tu langkah kitai enggau orang ke beserimbai pendiau kitai lebih agi keluarga kitai empu. Kitai mesti madah berita manah tu enggau jampat. Laban kitai udah nemu sapa Jesus, kitai mesti aku udah nemu Jesus. Patut iya baka Andrew tu tadi. Lalu baka nya mega chuntoh dalam cherita hari Selasa tu. Andrew tu kenu ke Lebuh orang 5000 iku datai ngagai Jesus. Kitai meda chuntoh tadi aaa munyi ka aku madah dalam hari minggu tadi. Enti iya baka kayu 5000 pukuk nya. Lalu siti pukuk ke mit nya aja bisi bebuah. Aaa kitai meda sapa nembiak nya iya ke mai bekal lima tuku ruti dua iku ikan kitai meda. Sepatut iya pukuk ke besai-besai nya tadi. Sepatut mayuh buah. Tang adai buah. Ha, kitai meda enti kitai meda perening Jesus. Lalu pukuk iya ke mit nadai dipeda. Andrew ulih merening. Ha, kitai meda dalam dalam pelajar tu tadi. Kitai mesti merening orang baka Andrew. Ha, anang merening munyi ke anu ke pastor anang merening ari latar belakang orang. Kadang-kadang Ti kitai meda orang nya ari minta ampun lah pangkat ka penemu ka kadang-kadang enti aba mata Jesus kusung. Mayuh orang ke nadai dipeda kitai tang ba mata Jesus iya berega enda nyalah-nyalah baka Raja David. Nadai diperening apai iya sekali adai ulih nyadi Raja David tu. Salai di ngibun bedus gin tang dalam perening Tuhan. Orang ke nadai dipeda mensia nya. Nya ke diguna Petara. Nya diguna Petara. Nyadi ba pelajar kitai nangkan ke nya, iya nya lebuh kitai betunga enggau orang ti embar begulai. Endang sigi bisi laban kitai mensia nadai sama perangai. Iya bisi mega baka orang ke datai ngagai Jesus sigi sengaja deka datai ngagai iya ka nguji iya ukai ka ngiga pemendar tang deka Ka munyi ku jaku kitai enti kitai sehari tu ka mencabar ne ya. Au, bisi niat. Ah bisi niat ke bukai. Tang taja pia kitai ulih belajar ari Jesus lebuh kitai ke besaksi ngagai orang, lebuh kitai betapi enggau orang ti embar enggau kitai begulai, ukai reti nya sida nya alu deka diseliahka kitai. Tang Jesus enggau naka ulih mega. mai penyelamat ngagai orang tu. Nyadi lebuh Jesus napi orang ti beketu, iya enda terus nyaut tanya orang nya. Enti orang nya betanya ke iya soalan, iya empu lalu nanya baru enggau soalan ke bukai ke ngasuh ati orang nya lebih tebuka udah nya baru iya belubah-lubah mantaika pemendar Allah Taala ngagai orang nya. Nya alai teknik Jesus tu siti utai ke patut diguna kitai lebuh kitai napi orang ke mar enggau kitai begulai. Nyadi Jesus mega lebuh iya meda orang Lebuh iya nunga orang ti baka nya, iya nadai terus nyaut, iya mending enggau manah iya. Kadang kitai jampat kitai ka nyaut orang laban kitai ka nimbal penemu orang. Tang Jesus nadai baka nya. Iya, iya merening, mending ke orang lalu ari nya iya ulih belematika nama iya ke bendar ke diguna orang nya taja iya datai kiya bisi mungkin enggau tuju iya ke enda betul ari awal. Ya, tang taja pia Jesus ulih nguing tiap penemu sida nya ngambika sida nya ulih teputar ati laban Jesus meda ari tiap iku orang ya ukai penyai sida iya, ukai pengurang sida iya, tang utai ke manah ke ulih digaga dalam pengidup sida iya. Nyadi dalam tiap iku kitai mensia mega baka nya ya. Enti kitai merening pasal penyai orang sigi mayuh. Nuan enggau aku sigi mayuh penyai. Tang taja pia, belajar ari Jesus iya enda meda penyai orang. Indah ke iya ke penchuri di regang ti kitai meda nama nama agi peluang tudah diselamat nang sigi udah orang ke jai, nang sigi udah orang ke patut nerima hukum mati dia. Tang ba regang pun orang ti bekenya pun Jesus mai penyelamat ngagai iya. Nya alai awakka nya nyadika teladan kitai lebuh kitai napi orang tauka betunga utai ke embar. Lalu nadai bisi utai kembar dalam Petara dalam nyelamatka orang ya. Nyadi ngagai nuan terus ngagai pelajar kitai hari ke empat nya Elder. Okey, ba hari empat kitai bisi peluang ku anu keria ne. Peluang ke dibuka Tuhan. Nyadi ungkup gerija Tuhan baka kitai tu chuntoh ku meri chuntoh lalu terang amai udah dipeda ba 2 Korin bagi 2 ayat 17 kenu ke Paul dudi madah. Tu peluang kitai orang gerija iya ke bendar enggau ditu. Kenu ke jaku Paul, laban kami ukai bejualka jaku Allah Taala baka mayuh orang bukai. Tang dalam kami bejaku enggau ati ti beresi di mua Allah Taala baka orang ke dikirumka Allah Taala. Tu peluang ti dikena kitai. Kitai kenu kia ukai baka orang ke bejual. Reti nya mayuh dalam diatu enti udah nyebut orang reti nya mayuh. Laban mayuh gerija iya ba ujung-ujung diatu iya ngambi untung ari jaku Allah Taala. Nyadi kitai ke ukai ngambi untung ku nuka nya meh prinsip baka ti dikena Paul nya tadi. Ngasuh orang tebetak ti jaka jangka aku pastor ne enti sema Jesus nya idup diatu tauka bisi orang baka Jesus ulih ngeraika orang buta. Jangka aku bejuta-juta ka meh orang ngelabur duit. Lebih agi baka covid tu tadi. Enti nya bisi nemu vaksin. Bisi bisi. Tang Jesus kitai meda utai ti digaga Jesus ngangkat ka orang ari mati bisi nerima pengerai tauka upah ngerai ka orang buta. Dia kitai meda iya kenu ke enggau ati ke beresi. Lalu tu prinsip kitai lebuh Petara muka peluang bagi kitai, kitai nguna prinsip Paul tu tadi. Engka nya alai dalam pelajar hari Khamis tu tadi kitai meda, aku selalu beratika tu Pastor Philip. Lebuh iya betemu enggau orang ke penyaga reta, penyaga reta raja orang Ethiopia nya, udah iya maptisa orang nya, iya lalu lesap. Nama tu kebuah ko aku selalu ko. Nama kebuah Philip tu temu lesap? Pelaba aku nya agi penemu aku lah. Aku magi enggau kitai. Laban orang ke dibaptisa iya tu orang ke megai tekang reta. Kitai nemu cherita Naaman ne, iya ke tujuh kali nyelam ba Sungai Jordan. Iya sigi udah mai Mai reta ka meri Nabi Elisha. Elisha madah dalam nama Tuhan ku nukai aku besumpah enda nerima nya. Lalu orang siku enti iya ti enggau iya Gehasi kenu ke madah dalam nama Tuhan aku mesti ngambi reta nya. Dua iti utai ke bechanggah. Tu meh gerija kitai sehari diatu ne bisi orang ngambi peluang lalu bisi orang nguna peluang Tuhan nyengkau orang. Lalu baka nya kitai meda aku enda nemu bagi pandangan orang lebuh aku meda banding dua iti tu engka nya alai Philip tu lalu ditaban Roh Kudus nadai agi dia laban takut kia nyu meda peluang bukai. Ha. Laban peluang ke dibuka Tuhan tu kena nyelamatka orang tu tadi. Ya. Ha. Terima kasih Elder. Nya alai dalam pelajar kitai tu kitai meda kini-kini pen uh, Jesus bejalai enggau tauka anak murid iya bejalai sida nang sigi uh, udah belajar ba Jesus pelaba aku meda orang bekeni sida nya nyadi orang ke patut dibai sida selamat. Ya. Nya alai awakka meri peluang ngagai nuan ungkup penudi meri jaku simpul dalam pelajar kitai Elder. Okey, lebuh kitai ka Ngumpul orang ngagai Tuhan. Kitai perlu ingat chuntoh kayu siti agi, mimpi Raja Nebukadnezar ba Daniel bagi empat. Sai ku nya mimpi Raja Nebukadnezar. Iya meda kayu kenu ku iya tumbuh di tengah dunya. Besai mansang besai ke besai lalu datai ke langit. Mayuh enti iya nitihka runding mensia enti aku tu bekuasa mayuh reta aku ulih ngumpul orang. Nyadika pangan aku. Tang enda muka mukai kayu nya kenu ke lalu ditebang. Munyi kenu ko sempama Jesus. Lalu ditebang. Lalu beketu meh enti kitai ka ngumpul orang ngagai Jesus, Jesus nadai perlu ke orang iya ke mentingka diri empu. Kitai meda dalam 5000 iku orang diberi makai. Itungka baka orang kayu ke mentingka diri empu nadai sibuah. Semina nembiak mit nya aja. Iya ke meri makai 5000 iku. Nyadi kitai perlu diguna Jesus mai buah iya ke betul. Reti buah ditu tadi pastor iya ke daripada aku ajar iya ke betul. Ukai ajar mensia. Lalu orang ke ngembuanka ajar mensia dikena ngemansangka Injil enda ulih diterima daripada aku. Lalu mesti ka beduduk ari jaku Allah Taala iya nya meh Bup Kudus baru ulih diterima orang. Ya. Okey, terima kasih Helda. Nyadi kena kitai ngujung aku macha ngagai kitai sampi iya ke bisi dalam pelajar kitai tu nya mega nyadi sampi ungkup semua kitai. Nyadi aram kitai besampi. Tuhan, aku sanggup dikena ngemansangka perintah Nuan. Buka meh mata aku ngambika aku ulih tepeda peluang ke dibuka Nuan genap ari ba mua aku. Ajar meh aku ngambika aku ulih ngasaika utai diguna orang ke bekelingi enggau aku, lalu saup meh aku mansutka jaku ti meri pengadang enggau peransang. Udah nya saup meh aku magi pemendar enggau pengerindu Nuan ngagai orang sereta enggau aku tiap hari ti betemu genap hari enggau orang bukai. Nya alai awakka nya nyadi sampi kitai semua dalam nama Jesus kitai besembahyang. Amen.